pagi hari. Selamat datang para undangan di acara Hajatan Betawi. Sebelumnya ayo ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang tua umpame keramat, kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ayo datangnya sama rombongan toko Betawi dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Kalau jagoan dari pondok pesantren mukanya bercahaya. Iya. Mainnya di musola mulu. Betul. Iya, pindahin kotak kamal ya. Dan keindonesiaan, menghidupkan kesadaran dan semangat kebangsaan. Jangan pernah sekali kata menyingkirkan orang Betawi, karena orang-orang Betawi akan bersatu, bergerak dalam irama serempak laksana derak roda-roda yang menggerakkan kereta peradaban. Yang salah Bakti kepada orang tua. Bang beli lilin, lilin yang leleh lantaran belinya di kota gue. Kalau abang mau jadi orang aneh soleh, jangan sampai abang lawan sama orang tua. Benar banget. Jangan lawan orang tua, Bang. Iya, benar itu. Orang lebih pantun melakukan buku ini tambah jago baca pantunnya. Jangan Bang, gue pasti saya tekanan mama. Itu kayak mau nanya sama abang rombongan. Bang, buah durian berduri-duri, durian matang enak rasanya. Lah abangnya sama rombongan datang kemari, boleh dong saya tahu maksud dan tujuannya. Bang tanam paye di kebun sawi, buah salak dibungkus kartus. Kenalin nih Bang, ayah anak asli Betawi yang selalu ngejaga akhlak dan sopan santun. Kondang dia, aku begini karena dia. Pak Haji Jalam ini luar biasa nih. Buat mantap. Ya Allah. Abang aneh nih. Abang. Ini abang aneh jadi termasuk keluarga juga. Keluarga kok lain tampangnya? Ya beda, yang terawat sama nggak terawat. Ya. Jadi ibunya Bang Daus ini ya, sama ayah saya ini kakak adik. Ya. Jadi ibunya Bang Daus itu adanya ayah saya. Ini. Oh, gitu. Jadi sepupu. Saya ini sepupu sama Bang Daus. Oh, jangan jongkok kayak gitu, Pak. Apa, Pak? Teman saya jongkok begitu pas ngomong berkat mulu di bawah. Saya bangga banget sama abang saya. Iya. Orang Betawi lagi. Orang Betawi. Iya, senator. Iya, jarang orang Betawi tapi mau punya gelar profesor dokter. Tepuk tangan. Ini. Luar biasa. Dia juga anggota DPD. DPD DKI. Dapil Jakarta, luar biasa ikut melestarikan kebudayaan Betawi. Siapa lagi kalau bukan kita? Iya kan? Benar. Kalau surat Betawi udah bersatu, jangan kata Monas, istana sanggup dia bos. Wah, tepuk tangan. Pembina dalam pembuatan Al-Quran Mushaf Betawi. film dokumenter Tuti Alawiyah, Wanita Inspiratif Penembus Batas. Dan mudah-mudahan insya Allah film ini dapat memberikan wawasan kepada kita, mengajarkan kita bahwa ada sosok Tuti Alawiyah yang memberikan manfaat bagi kita, keberkahan, dan juga memotivasi kita. Insya Allah mudah-mudahan dengan menonton film ini kita termotivasi untuk bisa mempush diri kita, meningkatkan kualitas diri kita, dan juga bagaimana nanti kemudian hari lahir Tuti Alawiyah yang lain yang memberikan kita juga warna dalam kehidupan kita. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyaksikan. Dari Ibunda Tuti Alawiyah di dalam melanjutkan pendidikan, dakwah, dan sosial. Alhamdulillah hujan turun, bertanda insya Allah acara kita diberkahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Jadi saya diminta oleh Prof untuk singkat saja mengucap syukur dan mengapresiasi sekali acara ini, Prof. Ini akan kita dukung terus dan pemerintah Provinsi DKI all out, kita harus komit mendukung bangkitnya kebudayaan Betawi dan bangkitnya jawara-jawara Betawi untuk menjadi tuan rumah jawara di kampungnya sendiri. Amin. Tangani mushaf Quran. Jadi di sebelah sana.